أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Дукха хьаотташ хаттар да, са вошо, аьннадар сога из хаттар, дукхача наха хьаотт, цхьацца нах кхета ца кхеташ моттигаш я цига. Аз дӀа маьждиге хьехам беш хана, из шозза-кхозза дукха наха хьоахадаьд, чехка зикар дар суннат хилара пхиъ Къуръан аят доагӀа, чехка зикар дар суннат хилара пхиъ Элчан хьадис доагӀа. Чехка зикар ма делаш аьнна Къуръан аят дагӀац, е Даьла Элчан цӀерагӀа къамаьл дагӀац. Аьнна, из хаттар тӀа ца кхеташ моттиг я, тӀаккха нагахьа санна пайхамара цӀерагӀа из ма де аьнна доагӀаш моттиг яций, Къуръан чу Дала де аьнна дале, пайхамаро де аьнна дале, тӀаккха ер хӀама иштта хьанад. Нагахьа аьнна дале, малагӀа дараш да уж аяташ, малагӀа дараш да уж хьадисаш аьнна. ХӀанз хьалаьца дӀачу хьожаргва со ер, иштта дешанза болча наха кхетадергдолаш. Къуръан чу хьадоагӀаш дола аяташ, хаьтта дийша волчо, оццо кхетадеш долаш, ер хӀама делахь яхаш гӀулакх, масала, ламаз делахь аьле. ШоллагӀдар, бусалба дина ший бохамаш долаш, Ӏарбий мотт кӀезига кӀоарга хилара, цу бусалба дина бохамашта гӀолла ӀотӀавахача, де прямой текст, цу прямой текста захӀир маӀан оал цох. ХӀана аьлча, кхаь тайпара декъалуш да Къуръан аято хьалуш дола маӀанаш, иштта пайхамара хьадис. Цхьа маӀан мара хьакхетадеш доацаш, хаьтта цу маӀана тӀа нийсбеш. ШоллагӀа да ши маӀан хьадалийта йолаш, но цхьа маӀан дукхагӀа верси йолаш, 51%-гара 99 кхаччалца. КхоалагӀдар да шаккхе маӀан 50 на 50 хила йиш йолаш. 51% йолчох захӀир маӀан оал. Гучахьа цу аято хьалуш дола маӀан, прямой цо хьалуш дола маӀан оал вай цох. ТӀаккха из прямой гучахьа хьалуш дола маӀан доказательство хилар диъ мазхӀаба жоп да, салафий, халафий жоп да. ТӀаккха зикар дар суннат хилара, иштта из прямой маӀан хьалуш аяташ доагӀа. Фактически уж пхи аят, кхаь аята ӀотӀадоагӀа из. ХӀана аьлча ши аят да, цхьан маӀана тӀадоагӀаш да царна юкъера шиш аят. Из Ӏодуста, из хьалхардар Къуръан чу йоах Дала. Сурату Алу Ӏимран яхаш дола сурата чу хьадоагӀаш дола 190, 191 аят да из. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Дала йоах: ва нах, аз сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла, дийи бийсеи хьакхелла, дийи бийсеи барш долаш латташ хилара чӀоагӀа йоккха белгало я Даьла цаӀ волаш хилара, Дала яхар де дезаш хилара цу массадолча хӀаман хьаькъал долча наха. Малаш ба уж аьлча, йоах Дала, хоастабеш, дика нах, бусалба нах хоастабеш. الذين يذكرون الله, Даьла хьехавеш бола нах ба. قياما, ура латташ а, وقعودا, Ӏохайша багӀаш а, وعلى جنوبهم, бийша бадаш а, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض, сигаленашкахьа, лаьттанашкахьа хьакхолларгахьа уйла а еш. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ДуӀаш деш. Укхаза керттера дар да: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Масса йолча хана Даьла хьехавеш яха маӀан доал цун. Каждый тафсирчо хьаделлача моттигашка ал-ахьвал оал. ТӀаккха масса йолча хана Даьла хьехавеш аьлча, цу аято прямой хьалуш дола маӀан, цу тайпара Даьла хьехаве веза оаш, йоах Дала. ТӀаккха цу чу доагӀа хьа Ӏам долаш маӀан оал цох, общий хьалуш дола текста маӀан оал цох. Цу общий текста потом отрицать даь цхьа часть цох ара ца яьккхача, каждый часть чулоац цо. ТӀаккха цу чу доагӀа хьа чӀугге Ӏохайша, хьагӀайтта, Ӏохайша багӀаш, терсаш, кхувсалуш, удаш, цу тайпара Даьла хьоахавар, цу тайпара Даьла хьоахаве, йоах Дала. Вот из да хьа из доказательство. А йоахац аьнна цхьаькха маӀан хьатӀадоагӀаш, цхьаькха аят хьога мел доацача хана, хьадис мел доацача хана, ер аят прямой доказательство да хьа. Из да-кх хьа хьажий мурдаш деш дар. Хьа вӀашагӀкхийтте, Ӏохайше, салот аьле, ла илахӀа иллаллахӀ аьле, нашид дийше, цул тӀехьа хьагӀайтте, кхувсалуш, уда удаш. Цу юкъе ӀалаллахӀ оалаш, ӀулаллахӀ оалаш, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш, АллахӀ оалаш, ухӀ оалаш, хӀу оалаш. Вот уж да шоаш яха мегий яхар второй вопрос ма дий, е движени е мегий яхар ши вопрос да. Шаккхе мегаш да. ШоллагӀа долаш дола аят: إذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم, йоах Дала. Суратун-Нисаъ яхача сурата чура 103-й аят да из. Шоаш Даьла хьоахаваь даьларий, шоаш парз ламаз даь даьларий, Даьла хьоахаве Ӏохайша дагӀаш, ура латташ долхаш. Ер Къуръан дешара а доагӀа, тасбихь ешара а доагӀа, цхьаь Даьла хьоахавара а доагӀа, тоабанца хьоахавара а доагӀа, чӀоагӀа а, шортига а, иштта прямой доказательство да ер. Тоаба вӀашагӀкхийтта Ӏохайна, хьа а гӀайтта, уза а удаш, кхувса а луш, терса а терсаш, дӀа а водаш, хьа а водаш Даьла хьоахаве мегаш хилара. Тхьовра хьалха хьадиса маӀан чӀоагӀдар хьа укхо. Хьалхарчо хоаставар цу тайпара деш вар, шоллагӀчо де аьлар. ТӀаккха суннат да яхаш дола маӀан хьадоал хьа цун эггара кӀезигагӀа. Цхьаболча Ӏаламнаха аргда хьога, из-м да ламаз деш сага доагӀа, хьайна ура латта могаш хана, ура латташ де, ура латта ца могаш хана Ӏохайна вагӀаш де, Ӏохайна вагӀа ца могаш хана вижа уллаш де аьнна. Цунна а доагӀа из, цхьа часть я из цо чулоацаш йола. Тхьовра аьлар-кх вай, каждый часть охватить ю укхо. А е часть арайоаккхаш дола цхьаккха далил дий хьога? Дац. Из хьога мел доацаш хана е аят прямой доказательство да. КхоалагӀа долаш дола аят, Суратул-Анфал яхаш дола суратагахь шоллагӀа аят да. Дала йоах: «إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون». Бусалба бусалба нах малаш ба хой шоана, йоах, Даьла хьоахавеча хана дегамаш кхера а кхераш, дегамаш детта а луш, цунца царна дегӀамаш тувса а луш, тарса а тарсаш Даьла хьоахавеш бараш. Иштта маӀан хьадоал цун, хӀана аьлча «وجلت قلوبهم» аьнначул тӀехьагӀа йоах имам Рази: «أي فرقت، فزعت، واشتد خوفه، فاضطربت، فمن اضطراب القلوب يحصل اضطراب البدن», оал цо. Ӏаламнаха иштта хьакхетадеш долаш дола маӀан да ер. Тхьовра хьалхара дар санна хаьдда прямой деце а, шоллагӀа вай дийца долаш дола 50 на 50 маӀан хьалуш дола, е маӀан хьалу укхо, цу хьалхарчо дузза е маӀан хьачӀоагӀду. Даьла хьоахавеча хана дегамаш кхера а кхераш, дегамаш кхерара дегӀамаш терса а терсаш, кхувса а луш, иштта Даьла хьоахавеш бола дика къонахий ба яхаш дола маӀан доал цун. Именно из маӀан иштта хьачӀоагӀдеш да цхьаькха диълагӀа дола аят. Ер Суратул-Хьадж яхаш дола сурата чу, 35-гӀа дола аят да. Дала йоах: «وبشر المخبتين». Лакха вола Даьла цаӀ ваь, Даьла хьоахавеш, ший лай хилар мукӀарло а даь, ӀотаӀа а волаш, Ӏибадат Даьла духьа деш, Даьлах кхераш латташ волаш вола, Даьла лаьшка кхаъ баккхалахь, аз царна ялсмале лургйолаш хилара. Малаш ба уж? «الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم». Даьла хьоахавеча хана дегамаш кхералуш болаш, дегамаш тарсаш болаш, дегӀамаш терсаш болаш, кхувса а луш, уда а удаш Даьла хьоахавеш бараш аьнна, цун из часть чуйоах цу чу. «والصابرين على ما أصابهم», моллагӀа шоашта сагото еш сабар деш, «والمقيمي الصلاة», ламаз деш, «ومما رزقناهم ينفقون», закат дӀа а телаш, диъ хӀама белгалдаьккхад, мухбитина хила вале-м, дизза диъ хӀама деш хила веза. Но цун цхьа часть я-кх, е хӀама деш хила веза яхаш дола. ХӀанз хьалха Ӏодийца маӀан чӀоагӀдар укхо. Укх диъ аято цаӀ шоллагӀчун поддержка еш хьачӀоагӀдар шоайла. Бизза бух хьахилар цох. Уж диъ аят ӀочӀоагӀдеш доагӀа пхелагӀа аят, Сурату Зумар яхаш дола сурата чура 23-гӀа аят да из. Къуръан чу Дала йоах: «الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني». Лакха вола Дала Къуръан доссадаьд, йоах Дала. Цхьадола аяташ шоайла вӀаший тара долаш, хоза хилара, вӀашка доагӀаш хилара, дукха дика хьукмаш белгалдоагӀаш хилара, иштта чӀоагӀонаш. «تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم». Из Къуръан дешаш Ӏохайшача, Къуръан хьахезача, Даьлах кхераш болча наьха дегӀамаш торсдеш болаш, дегӀамаш детталуйташ болаш. «وإذا تليت ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله». Цул тӀехьагӀа, уж дегӀамаш тохадаь даьнначул тӀехьагӀа, тем хилий Даьла хьоахаварга а, Даьлага а сабар деш. «ذلك», цу тайпара Къуръан дешаш хана, Къуръан дешаш хьахезача, дегӀамаш тохадалийтар, «هدى الله», Дала хьийха нийса никъ ба, «يهدي به من يشاء», ший лайнар Дала нийсвеш. Хьажал, прямой да хьа из текст. Укхо прямой маӀан хьалу хьа укхо. «تقشعر منه جلود» яхар, из дегӀамаш детталар яхар. Просто захир долаш дола 51% маӀан доацаш, стопроцентный маӀан оал цох: «نص صريح من الله على أن ما يحصل للجلود عند قراءة القرآن من القشعريرة ثم لين الجلود والقلوب إلى ذكر الله هو من الهداية». Вот из маӀан доал цун хьа. ТӀаккха цудухьа шкир дегӀа цхьа маьже хьаьяр, еррига маьже хьаьяр цхьа маӀан да. Цудухьа Даьла хьоахавеш хана, Къуръан дешаш хана, Даьла хьоахавеш хьахезачул тӀехьагӀа, АллахӀ дукха везаш цу хӀаман чам а хинна, дегамаш кхераш болаш, дегӀамаш тувсадолийташ болаш, терса а терсаш, цу тайпара болх беш бола нах дика къонахий ба. Из болх бе ламаз даьчул тӀехьагӀа дийнахьа а, бийсанна, йоах Дала. Вот ераш да уж пхиъ аят. Боккхача Ӏаламнаха ер аяташ иштта хилар а кхаьна маӀанаш хьадаьд. Ер хаттар иштта дӀаштан тахан исламский университет тӀа даьлла лаьтта эггара йоккха йолаш йола, 1100 лет хьайоагӀаш, Ал-Азхар яхаш йола. 1 миллион с лишним студент дешача а вагӀаш, диъ мазхӀабах чухьнахьа арахьа болаш бола Ӏаламнах чу а боагӀаш, 10 факультет цу чу латташ йолаш, цар хьаденна жоп да хьа, ер пхиъ аят иштта далил да, ер последний Ӏодийцар, хьалха Ӏодийцар долаш дола диъ аят хаьдда хьа чӀоагӀдеш да, цу тайпара чехка зикар дар Дала Къуръан чу де яхаш долаш дола никъ ба из аьнна. Вот ераш да уж пхиъ Къуръан аят. Лоацца. Акхарна ха волчоа а, акхар маӀан кхетаде волчоа а. Иштта ер пхиъ Къуръан аято хьалуш дола маӀанаш ер долга дий, пайхамаро, пайхамара асхьабаша хьа а хьийкха, на практике латтача пхиъ элчан хьадис да цхьаькха. Цу пхиъ элчан хьадисо ер маӀанаш иштта долга хьачӀоагӀдар хьа хаьдда. Элчано а, укх аята маӀан ер дац, шоана ер ма делаш аьнна даларе, тӀаккха-м кхыдар хулар. ТӀаккха цу хӀаман тӀехьа кхета веза, къаьстта Ӏалам саго уйла а яь де деза къамаьл. Цхьавола Ӏалам саг харцахьа кхетий хул, цхьавар кхы никъ харжий хул. Но е никъ харжа а харжа, е маӀан иштта хьадоалаш долга харжа а харжа, жопаш хьаденна боккхий Ӏаламнах болга, деррига дӀа а даьккха вай чисто текста Ӏодахача, цу Къуръан аята тексташа хьалуш дола маӀан из ма дий. Цу тексто хьалуш дола прямой маӀанаш из ма дий. Из долга хӀара дийшача сага хов. АллахӀа товфикъ лолда. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.